32 Matabari Assembly Constituency bai khobjak Kalaban Noatia parani takhuk Biplop Noatia ni 1 month ni bwsa bwrwi rang ri kwrwi kaham khe sak naikani khaimayani bai birman nangwi langma ari langkha. Thangwi naikha Tipra Mothani candidate Santi Bazar constituency ni Harindra Reang. Nugwi tongwi manliya kha gwnang Harindra Reang. Je mansak samo thangwi chubachu rwikha. Election pai bo chuba matha. Taisa, tharikle taisa. Jotono phaing kaham. Tini actually mosto wngkha khammani din. Chwngro Matabari constituency, Kalabon Noatia para. Chini takhu Biplop Noatia ni bwsala. Sajwk. Bwsajwk. Prai 1-2 mas ni chwrai. Hothat khe bini rangma choye thaha. O purthibio bo mane bini mma bini mphano sakhi laio. Je jormo wngmani polo bo hothat khe mma bai mphano chiyok karwi tini chwng joto o purthibio tongnai takhu achai kaham tongnai, takhu gwnang tongnai, borokno beraiwi thangma ba chini bwkha khamo, karon bo tini sahachuk ba sanini bagwi o swngcharo phaiwi, bo ha-o phaiwi, chini mikoini samprio klai rwwi, tini chwng chini mikoini samprio chi bono kwmai thangmi. Ang Ishwarno ma saio je bini phola kaham nungthok. Chini takhu Biplop Noatia, je bini o prithibi sakao je kwthang tongo, tini je bini bwsayuk Ishwar bai bono riyokha, uchi Ishwar bono twi nangphiha. Chwng bono kaham nungthok hwnwi joto tini chwng rok phaiwi malai phaiha. Chwng bodi khe hamya chaya, jekunu jagao chwng borok bai borokno nangkhruk laimung tongnai nangnai. Bipod wngthok ba khusini dino phano wngthok, public ni responsible chwng abodi khe lalai khe je thwiye thangnai se thwiye thang phano je kwthang tongnani bwkhano chwng mala rwnai. Hambai.